Moni nde malodza aoneka ku Uganda akuti pa 4 November panapezeka kuti pa social media pamazungulira video ya ku Uganda ko imene mzimayi uyu dzina lake Stella Namwange wa zaka 34 anaoneka ali ndi kamwana ka miyezi 10 kanyamata akukakodzera. Atatha kukakodzera anakabibira kamwana kaja, atatha kukabibira anatenga bibija ndikamba akadyetsa kamwana makakakamiza kuti kadye, kenako anakodzera mkapu nkamba kumwetsa mwana uja kabuyo. Itatuluka video yo anthu ena atayiona mu mudzi wawo omwe amakhala uyo anamuonetsa mayi wina. Mayiyo anali mayi wake wa mwanayo, anali neba wake wa Stellayo komanso nzake. Ndi akuti anali chikhalidwe choti akamachoka mwamweni mwanayo amakamusiya mwana kwa ndani? Kwa Stella. Ndi amene amamusamalira mwana. Stellayo payekhali ndi ana kale atatu. Ndi akuti pachinzawo po amasamalira na mwana sipanali vuto oyo amakamusiya kwa mwanayo nthawi zonse. Ndi ana akamusiya kwa mwa chizolowezi mwa masiku onse kaya mapita ukapanga chani osadziwa kuti mbuyo muno mukuchitika chani. Atayiona anadzidzimuka, anachita mantha, anathamanga, anakaonesa kaya ndi mfumu, anthu anathamanga nayo ku polisi video yo. Kenako anamugwira Stella. Amanga kumfunsa kuti wapanga zimenezo chifukwa chani? Akuti sindikudziwa chifukwa chomwe ndapangira zimenezo. Mwanayo suti ndi mamuda, nzangaso suti ndi mamuda, koma sindikudziwa kuti ndapangiranji mundikhululukire. Ndi video nena kuti akuti yagwedeza kwambiri anthu kuganiza kuti anthu pachinzake akuti anthu manebazi komanso pachinzake munthu ukatenge mwana wa anzako ukampange chiwembu ngati chimene chocho. Ndi atamuyang'anisisa mwana uja anapeza kuti anali ndi bala pa disopo kuti mpochekeka. Ndi anazindikira kuti anampanga sotocha anamuzunza mwanayo. Ndi anamtenga Stella uja anakamuyeza. Amuyeza ampeza kuti ali ndi HIV. Ndi fayiro ali ndi HIV athamanga mwana uja ampitisa kuchipatala akumpatsa pepweti kuti kumuteteza kuti nayenso asatani asatenge matendawo. Nkhani inali ku khoti. Nthawi yonse inali nkhani yoti yachuka. Zangochitika posachedwapo video inatuluka pa 4 November. Amfunsa kuti umatulusiranji video umadzijambula kuti utani? Iye akunena kuti anadzijambula koma sakudziwa kunena kuti video yachoka bwanji mu phone mwake. Ndipo alibe idea ina iliyonse kuti chachitika nchani kuti video imene ipeze kuti yatani yatuluka. Koma inapeza kuti yatuluka aliyense wayilandira kwauko yazungulira. Inali pa I think nangoona clip koma ndiyo sinkanakwanitsa kuonera ifa choti ndiyo khumudwitsa kwambiri. Ndi anali ku khoti amachonderera kuti amutani amukhululukire chifukwa choti iye analibe cholinga choyipa china chilichonse ndipo alibe nkhanza kwa mwana wake, alibe nkhanza kwa mwana wanzake. Koma khoti lalamula kunena kuti Stella akhali mprison zaka 35 kuti chikhale chilango chonena kuti if anything ampasaso chilango chochepa koma khalidwe limene lithe ikhale example kwa anthu kunena kuti asamapange nkhanza ana anzawo choncho. Komanso apangawoni anthu public kunena kuti mudzisamalitsa musanasiye mwana wanu kwa munthu, mumudziwitsitse munthu mukumusira mwanayo chifukwa apapa sizikudziwika kuti nanga masiku ena onse omwe amamusiyawo amene samajambulawo amamutani mwanayo palibe amene akutani akudziwa. Ndi amayi ake a Stellayo munthu wapanga chiwembuyo akuti nawo sakumvesesa kuti mwana wawo wapangidwa sentence to 35 years. Kwa iwo mwana wawo uyu mzimayi Stella amayenera kupatsidwa chigamulo choti akaphedwe chifukwa munthu wabwinobwino sangampange mwana wanzake zimenezo. Nayenso mwini wake wa mwana akunena kuti iye akudabwa kunena lampasa chilango chochepa ngati 35 years bwanji. Anthu ambiri akuti amayembekezera kuti munthu yatani alandira chilango chophedwa. Yomvetsa chisoni kunena kuti munthu oti umamudalira umamukhulupirira kuti ndi nzako. Izi zizongosonyezeratu kuti mtima wanzako nsidya lina eti kuti 100% udzidzikhulupirira wekha. Maka pa zinthu zokhudza anthu ngati mwana wako chani sungadziwiretu kuti nzako amakuona bwanji. Afumu amudzi mwa amanena kuti akhala akudandaula kunena kuti amafuna Stella yachotsedwe mmudzimu chifukwa chonena kuti anali ndi makhalidwe ena ake toyipa. Kaya amati asamutsidwe nyumba yomwe amakhalayo achotsedwe mmudzimu koma amati anali ndi makhalidwe ena ake tosakhala bwino komanso amapanga za uhule kwambiri. Ndi zimasowesa anthu mtendere sizimasangalatsa pamudzipo koma amati akapempha kuti munthu yachotsedwe palibe amene amachitapo china chilichonse mpaka mapeto ake ndi awa patuluka zima video zotani zosakhala bwino akuzunza mwana. Imene ndi malodza amene akuchitika kapena nditi achitika ku Uganda zikomo kwambiri.